Gnagbo i'r llwyfan. Cafodd Joseph ei fagu ar yr arfordir Ifori, ond oherwydd aflonyddwch gwleidyddol, bydd rhaid iddo geisio lloches yng Nghymru. A chi be? Draw yng Ngorllewin Affrica, oedd o'n gweithio fel ieithydd, ac oedd o'n medru siarad 6 iaith. Mi gyrraeddodd o Gymru yn 2018 a throchi ei hun yn y Gymraeg, a mae o rwan nid yn unig yn rhugl yn y Gymraeg, ond mae o hefyd yn addysgu Cymraeg sylfaenol, dwi angen gwerthu, i geiswyr lloches eraill. So Joseph, who's on the stage with me now, grew up on the Ivory Coast, but he had to seek asylum in Wales due to political unrest. He worked as a linguist in West Africa, and he spoke 6 different languages. In 2018, he arrived in Wales and immersed himself in Welsh culture, becoming fluent in Welsh, and he now teaches basic Welsh to us other asylum seekers. Please give him a huge welcome. Wel, ro'n i wedi paratoi ar aeth yma, ond fod ffurfiol a phosib, ond, wel, ddim yn siŵr, ond dwi'n hapus i fod yma, mae bleser mawr gyda fi. Efallai, dwi'n mynd i darllen rhywbeth, dyma'r araith yma, ddim yn siŵr mynd i darllen popeth, ond y syniad yw rannu deud wrthoch chi mod i'n rannu'r breuddwyd annibyniaeth Gymru. Fel dywedodd fi, dwi'n dod o byll, ond dwi wedi ffeindio brodyr a chwiorydd yma yn Gymru. Dwi'n cael croeso cynnes yma, ac mae rhywbeth arbennig ar gyfer Cymru o benderfyniad, dewis sy'n i fi, mae'n edrych yn eithriad yn y byd yma, achos mae Cymru wedi benderfynu dod â weledigaeth cenedol nodfa. Dyna rhywbeth arbennig, rhywbeth ardderchol. Felly, mae Cymru yn dangos ffordd newydd i'r byd i gyd. Ac dwi'n rannu'r breuddwyd ac dwi'n meddwl bod y brwydr dros annibyniaeth yn brwydr hir iawn. Mae pobl o Gymru yn y gorffennol wedi gwneud llawer o bethau sylweddol. Mae pobl yn siarad Cymru ar y stryd, mae llawer o ysgolion Cymru yma. Dyna bethau gwych. Ond fel dwedodd meddyliwr mawr yn y mudiadau annibyniaeth, o'r enw Frans Fanon, rhaid i bob gynhadliaeth mewn ebar gofiant gymharol ddarganfod i chynhadaeth, i cyflawni neu i brydachu. Felly, dyna her i ni, i ni gyd, trio gyfrannu i'r brwydr dros annibyniaeth.
felly mae ger o heriau, ond mae un sy'n pwysig iawn, gwneud yn siŵr bod gymunedau siaradwyr Cymraeg, gymunedau diwylliannol Cymraeg yn cadw, gwneud yn siŵr dyn ni'n cadw nhw gyda'i gilydd. Dyn ni'n achub y gymunedau. Achos mae cymunedau yw'r asgwrn cefn y iaith, asgwrn cefn y diwylliant, asgwrn cefn economi, asgwrn cefn y cenedl. Felly, gwneud stopio yma, ac mae'n pleser mawr gen ni, ac hapus eto i fod gyda chi, brodyr a chwiorydd. Diolch yn fawr.